July thla ni 20 zanlai thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Zafatin kan thawngpang ngai tawntu Chin miphun nan umnak cu nan dam lai tiah ka ruah. Tuzaan zong zan dang bantukin kan Chinram thawngpang Laitlang ah cangmi tete cun atu lio Hakha khuachung dirhmun siseh Thantlang le kan dirhmun tete zong langhter awk a ṭhami le chim awk ṭhami tete kha kan chim lai i cun a hlei in atu lio Hakha khuachung ummi mino lawng si loin patong a si cang zongah Thazaang ngei pa ko rihmi le Hakha khuachung nan luh tikah thilri hriamnam he pehtlai in hriamnam he pehtlaimi ti tikah tahchunhnak ah thir ti pawl ti a dangdang he pehtlaimi pawl phur le vei pawl zong kha ralring ngai a hau. Cun hmanthlak Phone chung in na hmanthlak tete nan chiahmi ralkap nan hawile he hman na thlak ṭimi maw siseh a dangdang kongah tulio Hakha kan dirhmun kong he pehtlai in mipi ralring a herh zia kha tuzan ah langhter khawh le phuan khawh kan van zuam ṭhan lai. Tuzan kan ruah dingmi thawngpang hi biapi ngaimi si caah nan Facebook ah nan hawile caah maw siseh Mi dangdang nih an theih khawh cio nak ding ah le nan khua minung hna nih an theih cio khawh nak ding ah share zong ra tuah piak cio ding kha ka van sawm ṭhan hna. Nikhat hnu nikhat in ni le caan aa thlen bantuk in Hakha kan thawngpang, kan Chinram thawngpang hmunkip ka kip hi aa thleng ve i thil sining kha sining tein zoh khawh le langhter khawh kan i zuam lai i. Sir tuk in khan ra tuah cio ding kha ka van i sawm ṭhan hna. Alright, le atu he Nan fatin nan sinah thawngpang thanh ding le thawngpang dik phuan khawh ding ah hin hmunkip ka kip ka chawn hna i ka Chinram siseh cun Kalay, Kale, Kabaw, Tamu lei le hmunkip ka kip kahdohnak umnak hmun le thawngpang a linsanak hmun pawl in ka chawn khawh tawk in ka chawn hna i nan sinah thawngpang te ka phuan khawhnak ding ah le thawngpang chung kan luh hlan ah pakhatnak phun chim ka van duhmi cu Malaysia. Malaysia in tulio ah atu lio ah nifatin in thawngpang chia thei peng a si. Malaysia mino hin tlaih mino siloin Malaysia minung kanmah Kawlram minung in tlaih khihnak tampi a um. Tuchun ah minung 38 an tlaih ṭhan hna timi thawngpang kan theih i Malaysia nifatin in tlaih khihnak a fak ngaingai. Le nan tuarnak the Chinland Information in kan tuarpi hna i a pawi ti tak ka ti. Le hin kong he pehtlai in Malaysia ummi mino tampi hi bantuk in miphun dang nih tlaih khih lengmang i thong va tlak lengmang i na rianṭuanmi tangka inn i tlen ṭhan lengmang kha nan ca zongah a hlawknak um hi maw, a har tuk lo maw? Malaysia tu hi um ti loin Kawlram tu hna hi rak kir u law kan Chinram hna hi rak kir u law dothlennak hi rak i tel ah a ṭha lo maw timi kha sawm zong kan duh hna i nifatin Malaysia lei ah nan thawngpang a chia tlaihkhihnak tam timi tete zong ka thawngpang tam caah hmailei zong ah tlaihkhihnak hi Malaysia khuachung hi a dai lai tiah ka zum lo. Le zei si poah ah Malaysia ah Malaysia operasi le palek pawl nih tlaih i thongthlak peng nak in le nan hlam i inn hmanh ah mi kutvuai te it bal it ngam loin thinphang thlalau in miphun dang ram ah um peng nak in cun kan ram hi a rannak in sersiam hna usih law kan ram hi dam sehlaw kan ram tu ah hin Zeipaoh hi sersiam sehlaw a ṭha deuh lo maw timi kha van chim chih ka duh. Ka cu mah duh thim si maw rak kir hrimhrim ka tinak si lo. Hi Malaysia thawngpang theih thawngpang chia theih i thinphang i um pengnak in cu kan ram tu rak kir i kan ram dothlennak ah i tel tu i tel i tel kho cio tu i zuam hna usih timi kha Malaysia le ummi zong chim ka van duh hna i. Sawm zong ka van i duh hna. Ka cu nanmah duh thim seh, nan duh le nan kir kho, nan duh le nan kir, kir lo kho seh. Malaysia ummi zeisi poah ah tutiang nan tuarnak The Chinland Information nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna i kan hrawmpi hna i nan tuarnak zong kan hrawmpi hna timi ka chim ka van duh. Le Hakha khuachung kan luh hlan ah atu he Kachin ram lei hi tunai zong cu ka van chawn hna i Kachin ram lei hi kahdohnak pehzulh i a fak i kalpi cu maw a si. Kachin ram cu KIA, PDF le Rakhan ralkap AA le CNA pawl i bawm in ralhrang umnak hmunhma an ṭhuat thluahmah i an kah cuahmah. Le Kachin ram zong kahdohnak a fak i kalpi cuahmah a si. Rakhan ram zong kahdohnak fakpi in kalpi a si. Karenni Karen lei ram zong tam u kan ti ko la cu tam deuh cu Khetri an umnak hmunhma hin kahdohnak kalpi cuahmah a si i zeidah an dirhmun a law ti la timi cu ka thei lo. Atu tiang ahcun Khetri umnak hmunhma hi lawlaw seh Chin State lawng hi lawlaw seh ralhrang nih a kan nor. I Khetri umnak hmunhma dang le NUG ralkap nih kahdohnak an kalpinak hmunhma tam deuh hin cu Khetri le NUG ralkap nih ralhrang hi an det ngai ko hna i an nam ngai ko hna timi kha tuzaan ah van chim ṭhan le langhter chih ka van duhmi a si. Le mipi lungdongh awk ngai hi tu lio a um lo. Le kan Chinram zoh tikah lungdong ta awk kan ṭha lo. Kan khua le kan ram ti, kan hawl kan ca, kan biaknak hi thong a tla. A kumkum bak in Kawl tangah, Kawl miphun tang le Kawl sal tangah, Kawl ralhrang tangah kan holh le kan ca kan biaknak hi a kum bak in thongthlak a si cang i a kum bak in sal dirhmun in kan ram hi kan chia cang caah kan ram hi Chin miphun nih luatnak kan pek caan a cu ve cang. Le kan Chin ram kan Chin state Pathian nih a kan pekmi ram hi miphun dang kut in luatnak kan pek caan a cu ve cang i kan ram hi miphun dang kut in sal a sinak in chua caan a cu ve cang caah atu tan tluk in caan ṭha kan ngei hi a um ti lo. I tutan tluk in caan ṭha kan ngeimi hi kaltak in sautak in kan tem tuk cang kan tuar tuk cang ti awk ṭha lo i van ka hi van pe chih ka duhmi cu a mipi kan thi kan tuar nan ti men lai. Ka Rakhan ram ti pawl khi zoh u law tuchun zong Rakhan nih Rakhan ram ah SAC ralhrang nih bom a thlak ṭhan i mipi le minung panga nunnak a liam song 14 leng an a hliam ṭhan. Le hmun dang ka dang bom a thlakmi le kan Chinram bom a thlakmi van zoh chih tikah kan Chinram hin cu khi a ni a fak tuk lo. A fak tuk lo. He nak in fak deuh in thla thla se ka ti duhnak si lo. Le Kachin ram ti pawl, Karen ram ti pawl ti Kachin Rakhan ram ti pawl le zo ti ahcun kan Chin ram bom a thlak he khi ka ti la a fak lo. Nifatin Kachin minung an thi mipi lei bom thlaknak in nifatin Rakhan minung an thi bom thlaknak in mipi lei Karen ram zong ti fakpi in SAC ralhrang nih mipi bom hi a deh hna i a ṭhuat hna. Asinain mipi an phunzai maw? Rakhan AA kha kahdohnak rak kan ngol piak cang a ti bal lo. Karen zong Karen mipi nih kha Karen kahdohnak rak kan ngol piak cang u an ti duh an ti lo. Kachin ram zong an ti lo. Mipi he mipi hriamtlai he ral kan do ṭi lai i kan ram hi sal in luatnak kan pek lai timi kha mipi Kachin Rakhan mipi Kachin mipi nih an seh chimi si. Atu lio ah soisel a tongmi hna cu Kachin hriamtlai an si. Cu TNLA, MNDAA soisel an tong. MNDAA le TNLA mipi nih an soisel mi hna cu dothlennak ah an tel ti lo caah an soisel mi hna si. Kannih cu dothlennak ah kan dothlennak kan kalpi cungah ngol an duh lomi tu ah kan soisel hna mipi nih puainak cu mu. TNLA hmunhma ram ti cu MNDAA hmun hmunhma ti pawl cu an mipi nih an mipi ralkap an soisel hna. Kan ram a si komi Taluk nih ramri a kan chut. Kan ram a si komi Myohlan nih a kan kap. Myohlan pek ṭhan nan ti kan ti i rak TNLA ralkap pawl MNDA ralkap pawl an mipi nan soisel hna. Kan nih cu si lo. Ngol an duh lo. Kan ram hi zalawnnak kan pek hlan tiang, kan ram hi teinak kan kan hmu hlan lo tiang, kan kalpi lai tiin kan ralkap hna nih nifatin kahdohnak an kalpi cung lio ah ngol cang u, zeihmanh nan si lo, zei pipa nan chuah la lo. Kan inn kan lo a rawk tuk cang. Miphun dang ram ah kan tem tuk cang tiin kan au khuang. Kachin ram ti pawl khi Rakhan ram khi tuak ah tuah. An mipi nih fatin nih rak an ralkapnak an thi. An mipi nih fatin an ralkapnak an tuar. Asinain an ngol ma ngol hlah. Pezul in kapung tho. Teinak an hmu lan ti Rakhan ram a tuah. 30% 100% ah 20% ding cu. Eta 100% ah 60% cu tuah Rakhan nih a ram a lak thluahmah cang. Rakhan a ṭhawnnak hi an mipi zong si cu. Rakhan cu an ram nih zalonnak a hmuh khawhnak dingah le teinak hmuh khawhnak dingah cun an mipi nih zei bantuk thil Rakhan nih a tuah zongah miphun dang ram Chin ram a kan chut zongah a puai an ti lo. Rakhan mipi le Rakhan ram a luat i Rakhan mipi le Rakhan ram a sersiam khawhnak dingah cun kan thi zongah puai lo, kan nun zongah puai lo tiin Malaysia ummi zong nan thei dih, ram thumnak ummi zong nan thei dih hna Rakhan mipi. Rakhan ralkap nih zeitin an ti? Tangka nan thaw lai, innkhat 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 pakhat hi khat hi vial nan pek lai tiin amah khan bakin Rakhan nih cun order an chuah. An chuah le thlachir an pek. Thlachir nan pek lo i tangka kan ti hna ning i Rakhan mipi nih nan thaw lo ahcun Rakhan minung sin an kan chuah hna la an ti. An nih cu an tua an chim bantuk an tua ve bak i an kalpi. Kan nih Chinram ah cun kan ralkap hna CDF an sia CNA an sia tuk u. Ral kan tuk rih lai, kan kalpi lan ti le lam kan kham hna cu. Ngol cang u. Hebrew holh van i hlan ah cu dai ziar u. Kan ti cu. Dai ziar u, ngol viar u kan ti hna cu. TNLA, MNDAA an mipi nih ral an tuk ti lo caah an mawhchiat hna. Kachin ram an mipi an thi tuk. Rakhan ram mipi an thi tuk. An mipi nih do u, kalpi u. Kan ram a luatnak ding ca cun ti kan thi le kan thi ve ko lai, kan nung kan nung lai, kan nin a rawk la rawk ve ko lai tiin an ṭuan ṭi an kal ṭi. Kan ni chimmi cu zei hlah. Ni ram thumnak in mifim pawl kan au tuk, kan hol tam tuk. Ram hin a ummi mifim pawl kan hol tam tuk. Ram chung a ummi mifim pawl kan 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 hol tam tuk. Kanmah nih kan ṭuan fam duh kan ṭuan duh fun lo. Kan ralkap thazaang pe, pe, petu si lo dah lamphihtu kan si cu. Kan ralkap hna dirkamtu si lo dah kan i cu. An thazaang dartertu kan si cu. Atu kan ralkap cheukhat an ngaihchia, zeiruang dah ngaihchiat? Ral an tei lo ruangah zong ah si. Pahnihnak ah mipi nih mipi awka an cel ve bak lo kan ralkap hna hi mu. Rakhan te pawl Kachin te pawl hna cu mipi nan ka chip aw. Dothlennak kan tuah. Kan nanmah kan do hna lo, kan ral kan do. Kan ram ah hnahnawhnak kan ram ah hnahnawh a kan petu, kan ram a kan firpiaktu Meng Aung Hlaing le a ralkap pawl Kachin ram in kan chuah dih kan chuah dih hna lai, Rakhan ram in kan chuah dih hna lai, Karen ram in kan chuah dih hna lai. Hnahnawhnak kan pe ti hna hlah seh. Kachin cu Kachin nih kan uk lai, kan control lai. Karen cu Karen nih kan uk lai, Rakhan cu Rakhan nih kan uk lai tiin Rakhan ralkap, Kachin ralkap, Karen ralkap nih an mipi sinah an chim tikah an mipi nih a si a hmanmi si. Kanmah na kan do lo, kan ral nan do. Nan tei hna lo tiang tiin lam an on piak hna. A herh si le an zam. Thawngpang ṭhat deuh caan an rak kir ṭhan, zam har si le an zam ṭhan. Kan Chinram lawng kan tuar lo. Ka Chinram Karen ram te pawl tlangcung hriamtlai tampi mi an umnak hmunhma mipi an tuar tuk ko. Kan mipi cu si hlah. Nichuak le pastor kan chuak. Nitlak le pastor kan chuak ti. Mifim le catang sang kan chuak. Ni nichuak le nichuak le mi catang sang kan chuak. Nitlak le catang sang kan chuak. Online chungah bia pakhat ah man chim kan hna sile kan ralkap hna nih zeitindah thazaang ṭhawnnak an hmu lai i teinak kan hmuh piak lai timi bia kan chim ti lo. Kan ralkap hna zeitindah thazaang a zar lai, a dar lai. Kan ralkap hna nih dothlennak kalpi kho lo ding mipi le kan ralkap hna zeitindah kan seter hna lai i kan buaiter hna lai timi lawng te kan aupi le kan khuampi. Mah tu minung kha online chuah bia zong kan chim piak ti hlah. Kan ram kan ram kong ah kan ralkap thazaang nan darter, kan dothlennak thazaang nan darter. Pastor nih cu Khrihfabu ah a Khrihfabu ka thlarau in khim tein cawm hna seh. Dothlennak kong he pehtlai in online chungah au khuangmi a chimmi pastor, reverend tampi khi an dihlak si lo maw? Tampi khi an Khrihfabu chungah thlarau rawl hmanh ṭha te a pe kho lomi hruaitu tampi tu an tel cu pete chim ahcun. Online chung i an dihlak ka ti lo. Kan dothlennak kong he pehtlai in siseh, mipi kir kir lo kong, kan tailam tailang lo kong, kan dirhmun an hal hna tikah thazang darnak le te lawngte a chimmi minung khi ka cu thlarau mi le fa zong ka ruat hna lo. Thlarau kan ngeimi kan thlarau zeitik hmanh ah a lungdong balmi a si lo. Kan ngeimi kan thlarau hi a ṭhatnak lei in cu ahohmanh nih a tei khomi le tei a duhmi zong si fawn lo. Kan ni pastor tampi le event tampi nih kan dothlennak kong he pehtlai bia kan chim tikah kan ngeimi kan thlarau nih a kan chimtermi bia cu thazang darnak, mipi le mipi ralkap karlak ah i senak, buainak ding, Dothlennak kalpi kho lo nak ding lawng te kha kan chungah um thlarau nih a kan fial. Zei bantuk thlarau dah kan ngei tim zong hi kan a check a hau. Piatteng ka chim ko la ke cu a za cang. Cun hruaitu tampi ramkhel le hruaitu tampi zong a lungfim lomi kan tam tuk. Holland chawn bia kan chim tikah zeitindah CNA CDF kan lung ai rual lai? Zeitindah mipi le mipi ralkap kan lakah remdaihnak kan chuahpi lai kan kalpi lai timi bia chimmi nak in zeitindah CNA le CDF kan lakah remlonak a chuah lai? Hruaitu le hruaitu karlak zeitindah hmuhthiam lonak a chuah lai? Mipi le mipi ralkap karlak ah zeitindah i siknak le i hmuhthiam lonak le thazang darnak a chuah lai ti in ka fim ngai ti phun i bia a chimmi kan tam tuk hruaitu chung zongah. Tining tein kan sia zeitin man teinak kan hmu khawh lai? CDF pawl khi zoh hna u, CNA khi zoh hna u. Rupi sur lakah ramtang ah tutiang um khi Thantlang khuachung ah siseh, Thantlang pawng ah siseh, Hakha le Thantlang karlak ah siseh, khi ka le Falam le Hakha karlak lam vialte siseh, Kale Tamu zong ah um awk ṭha lo in kan ralkap hna nih khi ral an tuk cungah khi an do cungah khi an kalpi cang, dothlenak an thok cang, dirkam hna u, thazang pe hna u ca. An nan nih nan hnu lei nan mah nih ṭuan ṭung lo in kan kan ralkap an thazang dar khawhnak ding ah le mipi le kan ralkap an fuat khawhnak ding ah le dothlennak kan kalpi khawh lonak ding ca ruang ah thil a tuam a tuak mi le a chim mi kan tam tuk hruaitu zong ah. A zei bantuk ruahnak in dah dothlennak hin kan tuah? Zei ruang dah dothlennak kan tuah? Miphun dang ram kan fir ṭung lo. An ram ah kan kal i an ram ah Kawl miphun ram ah an inn lo kan fir ṭung lo, an ram kan fir ṭung lo, an thilri kan fir ṭung lo. An biaknak kan va hrawh piak ṭung hna lo. Kan Chin ram ah an ral a pei, kan Chin ram lila ah kan holh kan ca vialte a kan uk piak dih, sal tuai ah kan tuai miphun Pathian ah kan pekmi Chin mi nih human right kan timi right kan ngeimi a kan chut i mah kan ngeimi kan rai kha amah nih an tlaih i sal bantuk in Israel miphun bantuk in sal a kan chia cu. Kan luat khawhnak dingah Moses bantuk in Pathian hmai zoh buin a aumi a chimmi hruaitu tampi rian a ṭuan cuahmah mi tu kan karnak an phih i Kan ram ca ṭhathnemnak zeihmanh a chuahpi lo ding, sal ah a kan tanter peng ding, kan nun chung miphun dang sal ah um, um, a kan umter a kan umter ding hawlka kan hmang, kan chim, kan phuan. Zeidah dothlennak kan tuah sullam? Cucaah a tang rihmi ahcun kan miphun nih hin atu ah minung tampi le bang cu zeitindah inn kan sak lai le lo kan rem lai timi hna tuah nan buaipi le nifatin kan theih ko hna cu. Hin tluk in kan ralkap hna thisen an pek cu mai lio ah inn le lo zeitindah kan sak lai tiin tangka kong ah rak buaimi le inn le lo kong ah rak buaimi tampi nan um rih. A kan thei lo ti ruat hlah ka thei ko. Tei kan duh ṭung, luat kan duh ṭung. Kan ram kan sersiam khawhnak ding caah le kan ram zalawnnak kan pek khawhnak ding kan pek khawhnak ding ahcun kan ral kha kan pa chia hau. Hling kha kan pa chia hau. Hauka ai kharmi kha kan pa chia hau. A zau lo zau awk ṭha lo. Lei i pai i a cuan lo cuan awk ṭha lo. Hauka kan ral nih hauka kan khampiakmi, kan ram nih ramri a kan serpiakmi kha kan phau a hau, kan pa a hau. Cu lawng ah luatnak kan hmu lai. Atu si lo i a nang le kei zeitindah dothlen kan dothlennak ah teinak kan hmu la lo i sungzatlaknak kan hmu la timi lawng kan tuah kan vei tikah ngaihchia. Rakhan ram lo tu cun mipi panga an thi ṭhan ko. 14 an hliam. A pawi. Kan mipi nan tuar tikah a pawi lo kan ti nak si lo. Dothlennak kan tuah nunnak liam mi zong um caan um ve la mipi lei zong in ralkap lei zong in a rawk mi inn le lo zong um ko lai. Kha vialte kan hmai le kan luatnak ding lung te si ko. Harnak tawn ta lo i mirum an um bal lo vawlei ah. Harnak ta tam ta tawn ta lo sersiam mi thil um bal lo. Har har le fai tein tuan ta lo in thil awl tein hmu mi um lo vawlei cung ah. Kan biakmi kan Pathian hman nih pei a fa kan si khawhnak ding ah a nunnak a kan pek piak cu. Kan nih nih kan ram kan ngeih khawhnak ding ah kan ram kan sersiam khawhnak ding ah cun kan nunnak kan pek ve hau cu. Abraham te pawl va zoh u. Pathian nih hmunhma lawng a pek hna. A pekmi hna hmunhma le khua le ram sersiam cu an rian si. Bible na kan cawnpiak zongah Bible base in bia na kan chimpiak te zongah kan hruaitu tampi Bible ha dik ning tein ka cawnpiak ko. Biakam thar lawng lak phun, biakam hlun hlon hei ti phun. Biakam hlun biakam thar lawng lak i biakam hlun biakam hlun hlon i biakam hlun lawng cawnpiak ti phun. Ting ka si lo ting ka si dih cu. Cucaah tu na chim ka duhmi cu fuan dang rak ka lak piak hlah law. Dothlennak kan thawk le law cang kan kalpi cang. Thisen tam tuk a luang cang, nunnak tam tuk a liam nunnak tampi a liam cang. Ei le lo tampi a rawk cang. A rawk ta lo ahcun sak ṭhan a um la lo i sersiam la lo. A rawk hnu lawngah kan sersiam lai i kan tuah kan vei lai. A lian a lian. Nangmah kha ral do ve, nangmah kha ral va do ve ka au ka au len hlah. Pa na sia cu sia fek a khong cu comment ah ka pek. Pa na sia cu na hman thlak tak ca. Show the face man. Show the face. Khakha na si cu biadik kan aupi le biatak kan chim ahcun nan cal lo le kanmah tu na kan ka cu na kan do cu. Ral an tuk khawhnak dingah kan tai khawhnak ah media zong kan um ve a hau, kan chim ve a hau, kan phuan ve a hau. Kan dihlak in ral do awk kan ṭha lo. Kan dihlak in rawl chum awk kan ṭha lo. A chumtu kan um lai. Rawl zong a chumtu an um lai, eitu an um lai. An chum khawhnak ding rawl an chum khawhnak ding ah tangka kawltu an um ve lai. Rian an ṭuan khawhnak ding ah thazaang a petu an um ve lai. Rian an ṭuan khawhnak ding ah mipi le ralkap karlak ah communication ti pehtlaihnak ṭha te an ngeih khawhnak ding ah rianṭuantu kan um ve lai. Anmah puan i ral va tuk i va dai dai ko i bai ngia nang ka timi ka cu ka lu khe ka le ka thluak cheu hmanh a lut lo. Peting ka chim. Ka pawl ka ton la ka tai ka ti ciam lo te si. Adang media bantuk ka chip men biadik ka chim ruang ka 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 chip te lo ka khir lo. Nama pakhat pahnih i ka chip te ruang ah khan. Cu ve bantuk pa na sia cu ya fek a khong dum man. Ya pa na sia nusal pasal nan tia sia mui lang ei hman Facebook nan tua lo. Ya to chila information bantukin na mui nan langter ngam lo. Na mui langter ung ca chim ung ca phuang ung ca. Kei ka Chin mipi lawng si ṭung lo. Miphun dang zong nan ka thei. Mizo zong nan ka thei, Falam zong nan ka thei. Kawl miphun zong nih the Chin information ka hngalh. India tampi zong nan ka hngalh. Ka kalnak kip ah ka ral an tam tuk. Ka au khua sawsawh lo, ka chim sawsawh lo. Kha an chim lo. Zei ruangah dah the Chin information ral tuk loin online chungah a au? Zei ruangah dah bia chim? A ruang a pheng ah zeidah um? Kawl hmasa ve. Zei ruang dah ral tuk loin online chawn bia chim a ruang ka kawl piak hmasa. A ruang thei lo bu in khi ka sinah ka sia la malau hne no khi siar ṭuan hlah. Ka sala vale pan hau a ruang cu thil hi serious tuk in thil kan kalpi lio kan chim lio ah zeirel lo phun ral va tuk ve cucu va tua ve vei ve a ka timi a kan timi tampi an um. The Chinland information ka background ha khi research tuam sa ka sining hlat hmasa law ka sining nan thei hnu ah khan keimah kha rak suai lo rak ka to dah lo. Keimah bantuk sim lo dothlenak zong nan tel la lo a zeihmanh nan tel la lo. Atu online chung him ti nan sinah zanchiar thongchim le phuan a ol tiah nan ruat la cu a ol timi thil si lo. A fawi tuk a ni fut ni chun ni tlak nan sinah thawngpang kan chim ding vialte kan hlat lai ti kan chimmi cu kan pal lai timi kan phan. Cu tikah kan Chinram ah CB an um CC an um ZRA an um a kengkip thawngpang kha dik ning tein ka chim tikah khattelei nan ka fuat ka ral an tam tuk. Nan ṭuan kho lo mi thil ka ṭuan mi chungah rak kan khi ka te la rak kan mawhchiat hlah ka cu nga lo. Hol nan thiam bantuk ka hol kho ve ko. Tidin nan thiam bantuk rawl nan ei thiam bantuk kawl thiam ve ka din thiam tangka kawl nan thiam bantuk ka thiam ve ko. Nan ka fuam lo. Atu lio tak ko ahcun midang bantuk na sipuai tuah phun ei maw? Kanmah kan ram dothlennak hin hlawknak tuah duh ning la ka tuah kho tu. Nain ka ram miphun phaupian tak ka duh lo i ka phun ka miphun le ka ram phaupian tak ka duh lo caah ralṭha tein keimah ka ngeihchun tein rian ka ṭuan i ka kalpi mi si. Cucaah the Chinland Information kha mawchiat phurak la hlang ti mu chim ka van. Okay, kha kha seh. Le Rakhan ram minung 14 an hliam mi panga an thi bom thlaknak in pehzul in ralhrang nih a ṭhuat hna timi ka tuan ah chim ka van duh mi si. Kachin ram lei kahdohnak pehzul in kalpi a si timi kha van chim chih ka duh. A si ahcun Hakha khuachung kan lut hna lai i an thla cang maw thla cang lo timi cu ka thei lo. Tuchun ah Hakha khuachung ah Nabual khuami SSC ral nih Hakha peng an tlaih ṭhan. Hakha peng an tlaih ṭhan hna. Nizan he tuchun he tlaihkhihnak kal he pathum an tlaih cang hna. An thla cang thla cang lo ka thei lo mu. An thla cang sale van ṭhat. Na rungtlang ah cang kaipi phat. Rungtlang ah cu tuchun ah SSC ralhrang nih Hakha an tlaih ṭhanmi an kaipi phat. Le zeitin an tuah timi cu ka thei lo. Mu an kut ah phan cang le. Le chim ka van duh zeidah si tiah cun kha CNA le CDF nih mino tlaih ding ah tlaih ti tikah kan ram sersiamnak ding caah an au hna. Nu le pa nih thi ding in CNA nan mawhchiat hna. Nulepa nih nan ka kan CNA nan tha ding hna, CDF nan tha ding hna, damia nan ti hna. Nan vawlpam hna. Hakha ralhrang nih nizan he tuchun he Laimi bak Chinmi cu chim hlah Laimi bak Hakha Thantlang holh a hmangmi bak pathum an tlai cang hna. A hung awka tel in ralhrang mawhchiatnak hmurka a chuak maw? A hung hmurka tein ralhrang mawhchiatnak a chuak maw? Ralhrang kan damia nan si. Kan ralkap nak kan, kan fale nak an tlaih piak. An duh lo bu in an kalpi hna. A timi tu tiang nan um maw? CNA nan mawhchiat bantukin CDF nan mawhchiat bantukin Hakha minung an Laimi an tlaih hna i SAC ralhrang nih a mawhchiat mi nan um maw? Phunzai mi nan um maw? Atu tiang ka thei lo. Mipi le ka cu um rih seh. Dia dia pawl media cheukhat. Kan mifim pawl media cheukhat. Ya CNA le CDF nih mino an tlaih hna. Vawlei kili ah mipi theih nan chim. Nizan in tuchun tiang ah Hakha ralhrang nih mino an tlaihmi kong ah ya na hna nan a chet. Ya ralhrang sualnak nan chim lo, nan phuan lo. Nan domi media nih nan domi hi CNA ma si, CDF ma si. Ralhrang si lo. Kei nih cun kei the Chinland information nih cun ka ram a dam khawhnak ding caah ka ral me Aung Hlan le ralkap ka do hna. Non CDM pawl ralhrang le a ṭangmi pawl ka fuat hna pete chim ah. Nang media te nang te ka bia ngai mi pawl nan dihlak na si lo. Nan fanu na fapa ralhrang nan tlai ah nan ka nan chim. Zia SSC ralhrang nan tlai vial ah nan ka nan chim. CNA nan maw chian vialte khoi Hakha peng Thantlang peng Thantlang peng khuanu khuanu khuapa na fanu na fapa khi rung rung tlang ah na tong kho ma nizan tlai mi nan tong kho hna maw nan thai ku cu CNA nan fanu na pa an tlai te hna nan tong kho ma tong kho Nan ram ca ṭhatnak a chuahpitu ding khi dawh nan do hnga le nan ram ca sal nan ram fir ai timi le sal ah an chiatu hna nu le pa an chiatu hna ralhrang tu nan a dirkammi Chin miphun kan tor cu tu ah a lungfim kan tam ko. Media pawl ka hmu bak lo ai zia. SSC ralhrang nih Hakha nizan hi tuchun he mino Laimi an tlaih hna. Media pawl nan dai dih, nan ṭial lo, nan chim lo. Ya CNA nan mawhchiat bantuk nan ti ve hna lo. Ya CNA nan soisel bantuk, CDF nan soisel bantuk in comment ah nan ṭial, ca nan ṭial ve lo, hmanthlak nan tar ve hna lo. Ya dai te nan um. CNA nan ral si, CDF nan ral si, CNA nan do, CDF nan do. Ya kanmah cung kanmah kanmah cung law nan ngam kan ral ngam hna usih ca kan ral do hna usih ca. Nan soisel mi CNA CDF zan ral peng ngam nan do cu khi. Nan ni zia CNA lung nan ngam. CDF lung nan ngam. Pastor zong nih Evan zong nih khuanu khuapa zong nih CNA cu damian si nan ti. Asi ate mi ṭha cang dah sin ralhrang khi mi ṭha ca si fun. Nai hrawnghrang ah ralhrang mi CNA le CDF nih mino an tlaih hna le pastor cheukhat zong ni zeiti dah nan ti ah dami an si, tapong an si. Ralhrang he i kom a ṭha deuh, ralhrang he umṭi a ṭha deuh nan ti. Atu ah khan ralhrang nih nan fanu nan fapa an tlaih hna ṭung zan ah kaa hngilh kho lo timi nan um maw? Ka fapa ruangah tiin video i thla in au khomi zia nan um ti lo, cia bia chim nan um ti lo. Nan fanu nan fapa ralhrang nih an tlaih nan theih ko cu cia. Khuanu khuapa zong zia ralhrang nih nan fanu CNA le CDF nih mino ralkap ṭuan te an kalpi hna lio video nan zaimi vialte kha teh. Online chungah media kip nan kuat hna i media kip nan post nan poster hna i CNA CDF chiatnak vialte nan chimmi kha teh. Zia tu ah nan chim ngam ti lo ralhrang nan tlaih hna ṭung. Damia nih Chin Damia nih Chin Damia ralhrang nih nan fanu fapa an tlaih mi hna ziah online chawn nan langhter ngam lo. A zei khi dah nan ruahmi si? Nan ral tu nan do lo. Nan ral a si lomi tu nan do. Ṭha tein khua tuk u. Nan ral a si lomi tu rawl pek nan i tim i nan ral a simi tu rawl pek nan i tim i thazaang ṭhawnter nan tim i nan ral a si lomi CDF CNA tu rawl pek lo le ral thazaang darter nan i tim. Ka khuaruah bak khi a har ka chim kha ka ngakchia te miphun dang sinah um pengmi ka si. Miphun dang ram ah um pengmi ka si. Dothlennak a van i thawk ka kir. Ka Lai miphun sinah ka van um ka van cawlcang tikah kan ruahnak le kan mawt kan kan bia chim hrimhrim hi Soisel si lo aw, nan dihlak nan si fawn lo. Zarpi, zarpini Khrihfa kan tam tuk. Zarpini lawngah dawtnak ngeimi kan tam tuk. Zarpini lawngah piangthar hruaitu le pastor kan tam tuk. Event kan tam tuk. Pathian kan biak ning zong hi dawtnak kan ngeimi zong hi kanmah le kanmah kan i hleng. Kan kan Pathian kan biak dan zong hin kanmah kanmah le kanmah kan i hleng. Mipi hmai ah mipi hmai credit ṭhatnak tiang lawng kan kal. Kan dothlennak a tampi a lang dakaw. Se Thantlang a lar lo te Thantlang cu kahdohnak kalpi peng si ko. Ralhrang nih bom an pua peng, thuah peng. Thantlang zong mipi ralkap thazaang nan pek hna i hriamnam nan zel piak hna ahcun zanzan ka chim cang bantuk ka tei nan duh ko ahcun atu Thantlang tei khawhnak ding, Hakha tei khawhnak ding, Falam, Tongzang ka khawhnak ding le ralhrang tei khawhnak ding cu hriamnam lawng biapi cang. Mipi nih hriamnam meithal kuan nan chuah hau ko. Meithal kuan le hriamnam nan chuah cu kan tai ko lai. Atu salo i meithal kuan le hriamnam nan pek lo ahcun zeitluk kan aupi zongah kan rak kan dothlennak hi a hrul lai. Kan ralkap a thi cangmi an nun sullam a ngei la lo. Kutke tlam ti lomi sullam ngei la lo. Inn le lo rawk cangmi sullam ngei la lo. Cu hlan nakin Chin Chinmi hi kan sifak deuh lai i kan ral kan tei lo ahcun cu hlan nakin Chinmi kan sifak deuh lai i cu hlan nakin kan tuar deuh lai i cu hlan nakin miphun dang nih a kan nihsawh lai. Chin miphun cu an Chin ram hin a veng kho lomi miphun an si. An lung ai rual lo tuk. An ṭangṭi lo tuk. Zeihmanh an si lo kan ti lai. Nan kalnak hmunhma vialte ah kan Chin ram kong an thei a theimi le Chin na si ti an theimi hna nih cun an in suak ko hna lai. Cu ve bantukin tahchun ah Rakhan ram lawng nih ka teinak hmu seh law, ka Chin ram te pawl lawng nih Karen ram te pawl lawng teinak hmu seh law, Chin mi nih teinak kan hmuh lo ahcun Miphun dang tlangcung hriamtlai cio ah Chin miphun ca kan nek tuk lai. Chin hriamtlai ca kan nek tuk lai. Anmah le mah zong lawng rual lo. An ral zong tai kho lo kan ti lai ah kan nih sawh ai la. Nan tuak bal maw? Kan ral hin tai lawng si lo cu. Zeitluk in dah Chin miphun kan ṭhawn, biaknak in siseh, raltuk ah siseh, lungrualnak in siseh, association kan ngeimi vialte ah Chinmi zeitluk in dah kan ṭhawn, kan ṭhawn in kan cak timi hi tlangcung hriam hriamtlai phu le vawlei kili a ummi Asia cozah sinain kan langhter a hau cu. Kan dohthlennak hi zubu zubui zubui nan theih ko ti. Zubui khur caw he dah khat cu. Zubui khi a khur khi zoh law a hlat tam taktak. A sau taktak fawn, a thuk taktak fawn. Zubui khur chungah luh in a hlat kip ah chuak kan hau kan dohthlennak hi. Lam pakhat ah dohthlennak tu a si lo tu hi. Ralhrang nih Chinram chungah zubui khur bantuk in hlat tampi an ngei. Cu hlat ah cun um an um ve an um dih. Kha a khur cu pakhat si ko lai. Mah a khur nih kha a hlat tampi a ngei i a thuk fawn i a cawh a har khunnak si. Zubui khur caw timi khi A lungthin a ṭhawngmi dah ti lo cu an fawn lo cu. Zubui khur caw hna fawn lo Chin miphun kan cheukhat kan si tikah dothlennak lam saupi va zul ding i teinak va hmu ding cu har cu har ngai ko poi taktak. Kan lung tu ah rual hau. Israel miphun cu Kanaan ram an luh khawhnak ding caah Kanaan le Israel ram karlak ah a ummi lampi i an ral pawl kha an pah chih cu. Israel miphun nih Kanaan ram an phan khawhnak ding ahcun an ral pakhat lawng si lo zubui khur bantukin an ral pawl tampi hlat an ngei ve. Hruaitu hmanh pakhat lawng an dai lo. An pu bik a simi Moses tiang nih lampi a thi tak hna. Moses le Kaleb ti pawl nih an hruai ṭhan, an kal ṭhan. Israel miphun kan lampi ah tuak la a caan ah cawfa Satan an biak caan um, a caan ah Pathian le an mer ṭhan. Israel miphun nakin Chinmi cu kan awl ding ko rua ting ka ruah. Israel miphun ka tuak la Bible ding va kal usila zong la tahchun ah ka van la ta la mu van zau Egypt ram an chuah rili sen an ten hlan ah an hruaitu an mawchiat rili sen an van ten dih cawfa an biak Ten Commandment kan ti la cu biakam biakam pahra kan ti la cu Moses na va tuah lio ah cawfa an ra biak Moses nih Pathian he pehtlaihnak tuah lio ah a mipi an ra pho pian lampi ah harnak ti hal zong an tuar ve ko Israel mipi kha rawlṭam zong an tuar ve ko rawlṭam le ti hal an tuar an ral nih kal kho lo ding in lam an phih hna sal miphun dang ram ah sal tang ding in Kanaan ram phan kho lo ding in lam a khamtu ral tampi an ngei cu an ral cu Atu bantuk Chin miphun in ram le miphun kan i timmi cu Chinram sersiam ti hi a fiangmi le kan Israel miphun chung zongah kan i timmi cu Kanaan ram phan, Kanaan ram ah um, sal in luat kha a si timi a fianmi nih atu lio kan dirhmun bantukin Israel miphun nih an ral Kanaan ram an phan khawhnak ding caah lampi an do bantukin kannih zong ram a dawtu, miphun a dawtu, zei ruang dah dothlennak kan tuah ai ti ti a fiangmi nih atu ah Kan Chinram kan sersiam khawhnak ding ah le Kanaan ram kan phar khawhnak ding ah thazaang an chuahmi hi si. Israel nan maw lo Chin mipi chu no mu Chin mipi zong nan maw thlu lo. Israel miphun zong ka tuak lo. Zeitluk chim hna zongah Moses nih zeitluk a cawnpiak hna. Moses nih a chim hna a cawnpiak hna. Hruaitu hna nih an chim hna an cawnpiak hna. Asinain Israel miphun zong kha zeitluk an cawnpiak hna i an chim hna zong a lungfim lo cang fim hlei lo. A molmi kha cang mol ko. An i tim an kal i Egypt ram in Egypt ram in an chuahchan a fiang lomi Israel miphun cu lampi ah tampi an thi i Kanaan ram an hawile nih cu an phan ko nain annih nih cu an phan kho ve lo. Kanaan ram a um ti cu an thei. Cu ve bantuk Chinmi zawn tulio kan dothlennak ah Chin ram hi a um ti cu kan thei ko. A um ti cu kan thei. Chinmi kan si kan ti kan thei. Asinain mah kan ram hi zeitindah a um? Zeitindah tuah a herh? Zei ruangah dah kan ram ah meithal a chuah a puak? Zei ruangah dah thisen hin cheukhat nih an luanter? Zei ruangah dah cheukhat nih a ram kan ram ca nunnak an pek tiin a fiang lomi Chinmi chungah nan um ve tikah mawhchiat awk cu nan ṭha ve lo. Cu ve bantuk ka zawn i van chim ka duh cu Israel miphun tampi hna nih kan Egypt ram, Egypt ram in an chuah chan an fiang i an zulmi lam an fian bantukin atu lio kan dothlennak zongah atu tiang pehzul in thla a cammi kan ram ca pehzul in tangka a thawmi pehzul in kan ralkap thazaang a petu hna hi Israel miphun in Kanaan ram ka Kanaan ram lei pan in a kalmi kan si tiin aa fiangmi hna nih atu ah pehzul in tangka nan thawmi si. Atu i an lungfim lomi cu Israel miphun bantuk in khan an lungfim thai ti la lo. Kha pawl ruang i nan lung a dong ah khan cu a sa kho lo. Kha kan fian hau. Israel miphun cheukhat an lungdong i lampi ah an phunzai. Israel kan Egypt ram ah kha an nuam deuh ko. Egypt ram ah kin kirpi ṭhan an ti. Atu lio zong Israel miphun bantukin kan Laimi chungin Thantlang ah kan kirpi ṭhan. Falam ah kan kirpi ṭhan. Kan tannak kan sal sal kan rat sinak hmunhma ah khan Kawl miphun kuttang ah kan chia ṭhan. A timi Lai miphun na tor ve. Man Lai miphun chungah cu pastor zong nan tel, evan zong nan tel, kan mifim cathiam kan i tim hna zong nan tel. Mah thil hi atu hi kan Laimi chung in sal ah kir ṭhan ding i sal tan ṭhan ding i lungthin a ngeimi Lai miphun hi Israel miphun in kan rak i thawh cang. Ṭha tein tuak ah cu mu. Israel miphun kan rak i thawh cang. Israel miphun cu nan theih bantukin lampi ah Canaan le Egypt ram kan lak ah Moses sinah Caleb sinah ti cun Joshua sinah Egypt sal ah um ṭhan kan duh ko. Kan kalnak lam hi a hla. Harnak kan tong. Rawlṭam ti har kan tong. Kan cal ti lo ee tiin Israel miphun cheukhat Caleb le Moses le ke Joshua te pawl an mawhchiat bantukin kha chungah khan pastor Pathian ca an thei ve ko a um ti an thei ko nain a cal lomi an um ve bantuk atu lio kan dothlennak zongah pastor zong evan zong siah kan Laimi chung zongah dothlennak lam hi har ko kan cal ti lo tiin Israel miphun bantukin Moses le Joshua Egypt sal ah rak kan chia kha Moses Egypt sal ah rak kan umpi ṭhan ko Egypt sal ah kan tan ah khan nuam deuh Egypt miphun nih a kan hrem pa buin rian ṭuan kha nuam deuh Egypt miphun nih a kan hrem pa buin i hngilh raw ei kha nuam deuh tiin atu lio ah Falam kan unau cheukhat bantuk in le Tidim kan unau cheukhat bantuk in Hakha Thantlang zong nih tu ah kan van hman ve. Kha mah nih a fiantermi cu sal lungthin pei kan put hin ti kha si. Sal lungput ti sal lungthin put timi hi biachia a lo nain a dikmi si. Israel miphun zong Israel miphun dihlak lakah cheukhat cu sal lungphun sal ah kir ṭhan an duh. Egypt sal ah um ṭhan an duh. Cu ve bantuk atu lio kan dothlennak ah kan Laimi cheukhat zong Kawl sal ah um ṭhan i dothlennak kha kalpi ti lo dingin ngol dingin kan mifim tampi, kan pastor tampi, kan hruaitu tampi nih online chungah an au khawmpi mi le an kalpi mi hi si tim zong kha tuzan ah mipi nih fiang tim ka chim ka van duh. Le amma pawl ti tikah a chian kha lak peng law amma pali panga ruang i nan lungdong hlah seh. Israel miphun bantuk hi a lung ṭhawngmi cu Kanaan ram kan phan hlan lo tiang, kan Chin ram zalawnnak kan pek hlan lo tiang, Chin miphun zalawnnak kan hmuh hlan lo tiang kal ve ko hna usih. Lampi ah thimi tampi kan um lai. Lampi ah i le lo a rawkmi um lai. Dothlennak kan tuah lio ah ti. Ngaihchiatnak kan ti hal caan a tam lai, kan rawlṭam caan tam lai. Nain kan lungdong lo hau. Israel miphun kha philh hlah. Israel miphun kha cu ve bantuk pakhatnak ah philh lo ding cu Pathian hei philh lo bak ding. Israel miphun nih Egypt in Canaan ram an pan tikah Pathian an phil deuh poah ah harnak an tong deuh. Pathian an i bochan deuh poah ah teinak an hmu. Kha si ko. Lampi nan tawnnak ah khoi Israel miphun kha hlawhhlang tiang dawh Dawh mu Israel miphun khan Kanaan ram an phan khawhnak dingah biachia rak ruat piak hna la hlawhhlang kan ti la cu hlawhhlang tiang dawh Kanaan ram an phan khawhnak ding caah an hman cu. Anmah le anmah karlak zong Israel miphun kha buainak ra tong tuk ve ku cu. Israel miphun kha an lung ai rual di ruangah le an lung ai rual tuk ruangah Kanaan ram an phan si lo. An hruaitu an lawsau ruangah le an hruaitu an ṭhat ruangah Kanaan ram an phan mi si Pathian bawmhnak in tin ka hmuh. Cu ve bantuk ah tu le kan dothlennak zongah Israel miphun cu an lampi ah rul hna nih a cuk hna. An thi. Kan nih cu rul cuk cuk mang kan tong lo hi. Rawl lo nga ngai a ummi kan um lo hi. Ti lo nga ngai a ummi kan um lo hi. Inn lo nga ngai a ummi kan um lo hi. Miphun dang ram ah kan nih cu him te a zam nan zam kho hi. Caan nan lungdong bak hlah seh timi ka tuan ah chim ka van duh i thazaang pek zong kan duh hna. E hmailei zongah Israel miphun bantukin dothlennak kan kalpi lio ah Israel miphun bantuk Kanaan ram an kal lio ah Moses siseh cun Caleb ti pawl Joshua ti pawl sinah a zaimi le phunzaimi sal sal lungthin Ken i ti kan Egypt sal ah rak kan chia ṭhan ko, rak in kir ṭhan ko. Egypt sinah kan um ṭhan ko lai tiin kir a duhmi zong an um ko lai. A kirmi pami zong an um ko lai. I hruaitu kha kan lungdong a hau, kan lungdong lo bak a hau. Cun atu tiang ram dawtnak lungthin a fiang a ngeimi le zeiruang dah dothlennak kan tuah timi sual a fiangmi pawl nih hin a dong tiang rak kal ṭi hna usih law. A lungfim lomi kha zeitin hmanh fim hlei lai lo. Kha bantuk ah chim ka cu tikha an si peng ko lai. An si peng ko lai. Zeitluk nan thlau hna zong an duh lai lo. Pathian bia a pem duh lomi cu zeitluk na nan fanu na fapa cheukhat a piangthar kho lomi tampi an um. Zei ruangah an piangthar kho lo? An thinlung nih a pek lo hrimhrim. Anmah nih zuam duhnak lungthin an ngei lo hrimhrim. An ngei duh lo hrimhrim caah thlarau zong nih an thin rian ṭuan awk a ṭha ve lo. Pathian nih free will a kan pek, duhthimnak a kan pek tikah thlarau zong thlarau nih rian an ṭuan khawhnak ding ah le kan pianthar khawhnak ding ah cun kan thinlung ah thlarau kan hmunhma kan pek hau. Innka bak kan khar piak tikah mino tampi an piangthar. Na fanu na fapa piangthar kho lo. Cu ve bantuk in kan dothlennak ah rian kan dothlennak chungah lampi kan zulmi lampi chungah hin thlarau hmunhma kan pek duh lo bantukin kan dothlennak kong he pehtlai in kan khi thil sining a kan chim a kan veimi kan cohlan duh lo chung cu kan lungfim hlei lai lo. E a lung a fim ciami tu nih khan a dong tiang kal ti hna usih law. Cunglei i Moses nih a thlirmi ṭhianṭhun cunglei thlir in Pathian hmai zoh buin dothlennak kal hna usih law ṭuan hna usih timi kha caan ah sawm le chim zong ka van duhmi a si. A dong tiang kal ṭi hna usih. Na innpa a lungdong ko men lai. Na lungdong hlah. Kan dothlennak ah. Na khua minung tampi a lungdong ko men lai. Nan lungdong hlah. Nan pastor tampi Egypt ram ah nan pastor tampi nih Egypt ram kir ṭhan ding kong an ceihpi ko men hna. Kei cu Egypt ram kil ding kir ṭhan ding in Egypt ram in ka chuak lo. Kanaan ram lei pan ding ah kalmi ka si timi lungthin ra ngei u law Kaa timmi le Egypt ram in ka chuah chan cu Kanaan ram kal si ti u law cu ve bantukin kan ni kan a timi cu kan ram zalawnnak pek nuhrin covo kanmah te i ser kha a si caah a lungdong kho ding ka si lo ka pastor pa ka innpa ka inn chakthlang ka event pa ti hna u law kan mifim pawl ti hna u law Kan tei hrimhrim lai. Lungdong lo kha si. Lungdong kha. Vawlei hi a dong kho. Vancung zong a dong kho. A dong kho lomi cu Pathian lawng si. Satan zong hi a dong kho. Minung zong kan dong kho. Vawlei hi zeipaoh hi a dong kho dih. Na a dong tiang kanmah nih kan kal ngam le ngam lo tu khi si. Vawlei cung hi va chok dih la a dong lai. A donghnak cu thlapa cung na kai lai. Thlapa na kai ṭhan lai, a donghnak ah Pathian sinah na phan thotho lai. Pathian umnak na phan lai. Ka chim duhnak tahchunhnak ah hell tin vawlei zong hi kan ṭhutnak vawlei hi a tang ah hell pi um. Hell zong khi va tlau lo, hell zong khi a top pum. Vanram zong a top a um. A dong khom cu Pathian sin lai. Ma vialte kan pa ngam mi kan kal ngam ko ah khan cu kan kalnak le kan pa kan phan hrimhrim lai. Cu ve bantuk kan dothlennak zong kan pa ngam ko i kan ral hin kan pa ngam hna i kan ram nih kan ral nih hauka kan sur nuhrin covo kan chutmi vialte hi lak khawh ding kan pa ngam hna cu kan tei hrim lai i kan pa ngam lo ah cu kan sung ful lai. A pa ngam mi Chin pa man se Chin nu nu sal tha man se nu ralchia tim ka nang te tu khon tim kha tu na chim ka ban duh mi si. Si, Thi Van Bawi Lian kan mifim pawl ralkap pek ding an tam tuk cang le pawi tuk. Si bak. Atu lio i online chung i Kanaan ram kan kal lio ah dothlennak kan tuah lio ah Egypt sal ah tan ṭhan a duhmi pawl hi World Cup ah chuih hna seh law quarter a phan lo mi an tam tuk quarter a phan lo ding an tam tuk tin kan hmuh kei kei ka hmuh dan mu. Atu hi Spain nih tukum ah World Cup a lak ti. Champion a lak. Zia tampi quarter an kai lo. Zia tampi semi an kai lo, zia final lu lo, zia final an champion lo. A hlei i aa zuammi mi dang nakin thiam ding in a cawngmi khua le ram nih an lak ko. Mi dang nakin ai zuammi le a ṭangmi khua le ram nih world champion an lak ko. World Cup champion an lak ko. A thiam mi nih an lak ko. Zei ruang an thiam? Ke zia ke pahnih an ngaih ve ko ṭung. Pathian a thluak pek cio hna zia midang na an thiam. An zuam ca si. Cu ve bantuk in World Cup ah champion lak kan duh ahcun Argentina kan timi mifim Messi pi an ngei ko na zia Spain nih an tei hna. An zuam. An thinlung a cak. An thinlung a cak. An ral kha an ngamh. A thiam bakmi mi vial a dang vialte a teitu Argentina pa kha an ngamh. Argentina goal pa zong an ngamh. Argentina goal pa khi a thiam bakmi si caw. Cun Argentina zong khan thiam bak cu. A dang nih an ṭi ngaimi Argentina, a dang nih an ṭi ngaimi Messi pi kha Spain nih pa a pa ngam caah an tei mi si ko. Cu ve bantuk kan dothlennak zong ah kan ral hin kan pa ngam i Myo Hlan cu Min Aung Hlaing sinah kan ngei lomi hriamnam um. Jet fighter will troll te pang ngei kan pa ngam hau. Argent Spain nih Argentina tei khawhnak dingah Messi an ngei an pa ngam ko cu. Mei mei Messi mei mei ti le kan sung le sung kan tei le tei ti bak an pa ngam i an tei ko na cu an chui dang ka zo ko Spain nih an thiam dio ca lawng ah si loin an thinlung hrimhrim nih Argentina le Messi an ngam tuk cu ve bantuk in atu kan dothlennak zong ah Zek Spain ca i Spain ca i Argentina an zek fighter cu Messi si. An wave cu Zek Messi si. Argentina player tampi nih an tuah kho lomi Messi nih a tuah i a bawm. Simi a teinak hmu zong kha Messi na cover bak na cu bantuk atu le kan dothlennak ah kan ni kan ral ca a ngam bikmi cu Zack Fighter le Wave kha si ko. Mah Zack Fighter le Wave kha kan pa ngam ko ahcun Zack Fighter le Wave zong kha a donghnak ahcun kan tei kan tei ko lai. Kanmah tu nih kan nai te men lai. Kanmah tu kha kan tlai te kanmah tu nih kan tlaih te ko lai. Dawlian hmung Thantlang khua chung zeidah lo Thantlang khua chung he puake na kal peng ko. Na fak tuk in ka do na chuak rih lo maw? Ka do na fak tuk in nai bantuk hrawng cu chuak lo. Nan a ro hlan ah an phom te lai ting ka ruah. Mipi tu khan an biapi ko. Alright. Okay, tuzan kan ro khom chin vial se law. Tuzan ka chim mi chung ah khan kan mifim tampi le kan pastor zong na chin nang ka lak piak lo. The Chin information nih ka chim tu na khan ka tlai piak thiam lai ti zong kan nawl hna. Thazang to kan tong than te hna lai. Atu tiang Chin information thazang ka pe tu nan dilak chung ah lawm tampi ngai. A ka zau tu nan tlawm ma tam ka buai lo. A ka zau tu zan chira ka zau mi hi ram a do tu miphun a do tu nan si. Eh, a lung kan do thlen ah lungfim mi cang fim ka thlai la. A lungfim mi cu nan fim peng ko lai. Na ram dirhmun a theih mi cu nan thei peng ko lai. Kan ram ah dothlennak zeiruang dah kan tuah fiang cu nan fiang ko lai. Cu ve bantuk Israel miphun bantuk a lungfim lomi cu Egypt sal tang sal ah kir ṭhan ding in kan hruaitu pawl an hruaitu pawl Moses, Kaleb ti pawl Joshua ti pawl sinah an chim bantuk in atu lio kan dothlennak zongah kan dothlennak sullam ah fian lomi le sal lungthin a kengmi nih cun kan pu le sinah le kan ralkap sinah khan an phunzai peng ko lai. Sal ah um ṭhan ko hna seh. Kawl nih kan uk hna seh la ṭha deuh. Egypt Egypt sal ah um ṭhan ko hna seh. Egypt miphun nih kan uk hna seh law ṭha deuh timi kan um peng ko la. Cucaah kha pawl cu amah holh ra holh ve ko hna seh law ra chim ve ko hna seh. Media chung zongah nanmah lawng duh cin nan an duh caan ah Thantlang kir ah ṭha ko lo maw hei ti phun Thantlang mipi lam sial pek ah ṭha ko lo ti media mifim tampi zong khan holh ko lai. Kha kha bantuk a sal lungthin a kengmi media an si timi zong kha ra ra thei chim le ra hngal chim timi kha tuan ah ca chi ka dum na si. Up here, God bless you all and see you tomorrow night on time, guys.